Dapat mengamankan kapal-kapal canggih yaitu antena, radar, dan lain-lain guys. Ya, kita ini kapal gua ada 2 guys. Ini kapal Indonesia kita guys. Kapal Indonesia guys. Tidak ada kapal lautnya guys. Oke guys, punya kapal Indonesia guys. Yes, ada bendera Indonesia tuh, bendera Indonesia guys. Guys, ada bendera Indonesia guys. Lihat guys, apa yang guys. Kita lakukan ini. Oke, kita mulai guys. Melakukan perang. Gamenya adalah modern warship. Game online nih guys, bukan offline. Ini kabel kita guys. Sudah ada meriamnya. Kita mimpin ini guys. Ini aku buat itu nih. Online juga nih guys. Dia bisa nembak nih guys. Oh, ini ada kapal awak besar guys.
Lawan kita guys. Kalah. Tekan guys. Ini guys. Kelihatan guys. Udah guys. Oke guys, kayaknya asik banget nih gamenya. Jangan lupa di like and subscribe.